jeýma ñandivekuéra ko árape ñamohu'ãma hag̃ua por fin hasypeve ipuku'i ko historia, pero ovale la pena porque heta lección porã ñaguenohẽ chugui. Capítulo 31 del libro de Génesis, versículo 52 al 55, omombe'u ñande la Labán ha Jacob ojedespedíramo guare hikuái ojuehegui. He'i ñande péicha ko Ñandejára Ñe'ẽme, Mokõive ñane momarandu ko'ã mba'e rehe. Che ndahasamo'ãi ko ita atýgui ajeity hag̃ua nderehe, ha nde avei nderehasamo'ãi ko'a gotyo rejeity hag̃ua che rehe. Péa Labán he'i hína Jacóbpe. Ha Tupã Abraham Jára ha Tupã Nahor Jára ohecha porãta mba'éichapa jajapo upe ja'e va'ekue ojupe. Upérõ Jacob ome'ẽ iñe'ẽ Tupã itúva Isaac Jára rérape, oikuave'ẽ mymba juka, ojapo hikuái peteĩ sakrifísio yvyty pévape mónte Galaádpe, ho'u so'ombichy hogaguakuéra ndive ha ohasa hikuái upépe upe pyhare. Ko'ẽ mboyve Labán opu'ã ohetũ itajyrakuérape ha imembykuérape, ohovasa chupekuéra ha upéi oho jey hógape. Labán ko omuña kuri Jacóbpe con la intención de que oipe'apaite jey chugui opaite mba'e ha'e ohupyty va'ekue pe veinte áño aja. Sin embargo, ko'ág̃a Ñandejára omyangekói rupi chupe, ha'e orrekonose ke ojapovaimo'ã hague. Ha ko'ág̃a oñemoĩ peteĩ ñe'ẽme hikuái la Jacob ndive ha ko'ág̃a Labán ojapo la ojapo'arã la todo padre de familia. La ñame'ẽvo la ñane familia, ñande de alguna manera ndaha'éi ñañembyesaráita, pero ñande jañemboykema'arã otro lado jahejáma'arã chupekuéra tojedesarrolla ha'ekuéra oñondive. Ñande sy ha túango la ñane familia nañamongakuaái ñandejupe g̃uarã. Ha péva lontendeséi kuri Labán. Ha'e oñemomba'ese inietokuéra ito ha péva ndopytaporãi Ñandejára resa renondépe. He'i oĩngo Ñandejára ñe'ẽme ohejáta isy ha itúvape, oñembyatýta la hogayguándi ha upépe ojapóta ha'ekuéra la peteĩ tekove pyahu, peteĩ familia pyahu. Ha upépe oñemoĩ hikuái peteĩ ñe'ẽme, ho'u hikuái la so'ombichy oñondive ha upépe oañuã Labán la itajýrape, ohetũ la inietokuérape ha ojedespedi ha'ekuéra oheja chupekuéra okontinua hag̃ua la hape. Ha péicha ñande jajapórã ko yvy áicha angirũ. Upéicha Ñandejára ohovasáta ñande rekove ha ñane familiakuéra rekove. Jajesepara ramo jepe ojuehegui, jaiko siémpre unído Ñandejára resa renondépe. Ha'éta nde rovasa ko árape. Tehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.